Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Marc 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye ehón Busidongor elakat kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare edda hottú Mog bagit golaibar domki loi ar edda hottú zai zulum, mara dóra, kotol am gora jari raikké de híyanolla kessú Rohingya ókkol asé de hítara nizor janore basaibólla Bangladecor uzu aibar toiyari gorér. Yárfore ar edda hottú Mog bagiye híyanottú faida tuliyare ekzonottú Mongdur geçot foijjonto foóñsai don 8 lak tiyar dóre tiya usol gorér. MDN or report mutabek elakar maincé bordac gorí nofari nizor behétor zindigir talacor mazé Bangladecot aibólla sa, ar edda hottú Mog bagir loi taallukat asé de manúic ziíne dalali goríyare tiya foicá usol gorí Mog bagir fúañti manúic ínore nizor góttu wotonottú bedohól goríbolla bóliyare furafuri purugram ar edda hottú tiyaiyó taráttu usol gorér. Ehón foijjonto gelde macot sirif Busidongor elakattú bicí bicí Rohingya ókkol, hás gorí Rohingya nojuwan morot fuain ar maiyafuain ókkol ziínore zobordosti Mog bagit golaibolla hoiyare beca bicí talac gorér ar domki der, dóri nizar goi, íinottú basibólla bicí bicí Rohingya ókkol Bangladecot aibólla Mongdur eçe zetorilla rasta asé híin bái aizar goi. Ehón foijjonto foila Busidongor muktalif fara ókkolottu hom az hom Busidongor thoónot aibólla bóliyare ziín teks ókkol asé Mog bagiye lodde híinore diya fore. Yárbaade Busidongor thoónottu ar motto Mongdu aiyón foijjonto ar dhilla goríyare teks ókkol lor. Edda hottú zetará Mog bagir loi egrimen goríyare aiyé teks diyare hítara ai fare, ar ziíne oinno rasta loi sur gorí aiyé hítarare gireftar goré, yárbaade hítarare lapata goríyare nizagoi. Ar tiya lodiyó teks hísafe 80,000, yárbaade 50,000, ar 5 lakottú 8 lak foijjonto furafuri mukammal Bangladecot foóñson foijjonto Mog bagire diya fore. Ehón híin baade ende am Rohingya ókkol zetará zorurotolla bóliyare Busidongottú Mongdu aiyér de óile ekzonor fisé teks hísafe 50,000, 30,000, endilla 10,000, 5,000, endilla fottí ekzonottú Mog bagire diya fore. Yárfore elakar maincé MDN ot diyé de report mutabek honó ottór mazé yar age military council hókumot accíl de thaimot e teks ibá diya no fore. Ehón 2024ot e Nazi Mog bagiye hás goríyare Arkanor Mongdu, Busidong, Rasidong iínore kobza gorí lak lak Rohingya ókkol begór betor gorí felaiyé ar házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí baade e zalem Nazi Mog bagiye inkilabor namor mazé hás gorí Rohingya ókkolore jenosaid gorí ehón foijjonto kessú Rohingya ókkol basi asé de hítararore lagatar endilla bodsulluki ókkol, zulum ókkol, kotol am ókkol jari raikké de iíno e elakat asé de Rohingya ókkolor report mutabek MDN ot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óilde, edda hottú e zalem Nazi Mog bagiye elannama niyalaiyé de goto 8 tarík lotiyare lagatar ziyán Aung San Suu Kyi asé, Aung San Thong, híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé bari hamla ónor zoriya takriban 116 zon foijjonto decóitta pablik ókkol military council hókumotor bombarir mazé mara giyé ar zohóm óiye hén hoi report niyalaiyé. Ar edda hottú military council hókumotor torfóttu yó mamela híyanore loiyare kessú midiya ókkolor mazé hóbor ókkol leikké de asé. Mog bagir boyanor mazé hoódde sairgán foijjonto zagar mazé military council hókumote jet plane loi hamla ókkol goijjé. Héçe bútore takriban 11 baze emmotto biínna, yárbaade 2:30 baze emmotto endilla musolsol lagatar hamla ókkol goijjé de héçe bicí bicí jane nuksan óiye de héndilla yó Mog bagir boyanor mazé leikké de asé. Ar edda hottú takriban 32 zon foijjonto lorair kodi ókkol military council hókumotor hamlar zoriya bari zohóm óiye, yárbaade aró normal zohóm óiye de héndilla yó bicí bicí asé. Ar ziín lorair kodi ókkol hoór, híin bec issá military council hókumotor manúic ókkol Mog bagir hátor mazé yar age dóra foijjíl de héndilla laráir kodi ókkol. Ar héçe boóut zon mori giyé goi de asé, ar bicí zohóm óiye de asé. Héçe bútore military council hókumotor ofisar foijjonto asé en hoiyó Mog bagir boyanot leikké. Yar baade aró hoódde, ziín laráir kodi ókkol Mog bagir hátor mazé accíl de asé, héçe bútore kessú lac ókkol cehera foijjonto siní nofaré de héndilla ói giyé goi, ar kessú lac ókkol ehón foijjonto lapota, motolob Mog bagir boyanor mazé uán kiliyar gorédde, military council hókumotor bombarir zoriya ziín endilla bon gorí raikkíl de kemp ókkol asé, héçe laráir kodi ókkol híin mara giyé, zohóm óiye, héen hoiyó boyan goijjé de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto 8 taríkor din Mongdur uttore Onsapurur eleka loiyaré ekkán Mog bagir gañri uttor mikká zadde thaimor mazé Rohingyar freedom fighteror main bomor zoriya gañri hían toba ói giyé goi, ar gañrir mazé accíl de ziín Mog bagi ókkol asé, hítara civil dress loi óileyo mogor híin asóli Mog bagi ókkol. Híin hoyekzon hálak óiye, yar baade main bom bári kuwot takot loiyaré fúitte de yián Rohingyar freedom fighteror torfóttu mustokil video uggúa goto hailla release goijjé de íbar mazé dahá giyé. Yar age mamela híanoré loiyaré Mog bagir media ókkolor mazé dhoilla bodhoilla jútha misá hóbor ókkol leikké, ar ehóno lagatar lekát asé. Héndilla aijja biínna yó zeéñtte Rohingyar freedom fighteror torfóttu video híba release óiye, yíanor mutallek bicí dhoilla jútha misá hóbor ókkol hoto ókkol Mog bagir midiyar mazé leikké de asé, ar ziín mara giyé de manúic ókkol asé, ítarattú sóru saman faiyé, ar ziyán ekkán saikol, gañri, motolob thoilar, yíanor mazé accíl de híin civilian manúic, héen hoiyó Mog bagiye propaganda ókkol gorér. Ar edda hottú mamela híanor e hákikot zanibólla Mog bagir midiyaye Mog bagir loiyaré taallukat goríbolla kucíc goijjé, mogor taallukat no, héen hoiyó Western Newsot leikké de asé. Ar edda hottú mamela híanoré hákikot hísafe ehón foijjonto hás gorí groundot Mondur elekat mazé maincór report mutabek hoóa-hoói gorédde héndilla yó Mogor midiyaye faiyé buli hoiyaré Mogor midiyat leikké de ettú yó zana giyé. Ar Rohingyar freedom fightere social midiyar mazé video uggúa release goijjé de, híbar mazé zetorilla hotábattára ókkol hoiyé, iínoré yó Mog bagir midiyar mazé óiya noóiya, boçái coçái, miyai zuai héndilla hotá ókkol lekíyaré lagatar decóitta pablik ókkoloré uskai diyaré goto 8 tarík lótiyaré hóbor iín e nazi Mog bagir midiyar mazé lekédde ettú yó zana giyé. Yar baade bidecór hóbor, gelde 24 gónta takriban duniyar bodda larái Amerika, Iran, Israilor dormiyanor mazé 11 dinor 24 gónta larái ibar mazé ba Iranor torfóttu muktalif dec ókkolot, muktalif zaga ókkolor mazé bari mizail hámla ókkol goijjé de héçe, hás gorí Israilor Tel Avivor mazé goto hoyek gónta age endilla bari hámla goijjé de, ziín yar age goijjé de híyattu aró bari uzonor. Ar larái mukabela lagatar Tel Avivor mazé, Israilor mazé muktalif zaga ókkolot ódde héçe bútore ehón endilla foijjonto hálot óigiyoi goi de, oddók Israil foijjonto ehón sáf goríyaré bon óigiyoi goi maincór aza-uti. Yar baade lagatar hámlar dhoore manúic ókkol ehón luwaibólla endilla zaga ókkol nofar. Ar rastagát, duandára óti beggúlun manúic sára óigiyoi goi, ar duandára bondó. Endilla mizailor awaz zettún foijjonto fúna no za, hétukkún hom az hom normal hálotor dóilla lage. Zeéñtte mizailor awaz fúne hééñtte guñça Israilor mazé ar dhilla hálot óigiyoi goi de héndilla hóbor ókkoló international media report mutabek zana giyé. Ar ehón foijjonto Iranor mazé yó Amerikar de Israilor torfóttu muktalif zaga ókkolor mazé bari hámla ókkol gelde 24 góntar bútore goijjé de héçe, hás gorí ziín gangor mazé ar endilla civilian public manúic ókkol táke de héndilla area zaga ókkolor mazé sai sai e zalem Israil adde Amerikaye hámla gorédde híyano international media report. Yar baade ar edda hottú lagatar Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu boyan ókkol aiyédde. Ehón foijjonto larái hótom óigiyoi goi, ar larái zettún foijjonto Amerikaye saá, héttunot hótom ói zaibói goi, Ar Amerikaye zendilla hálotor uore saá, héndilla óibo de, ar motamuti ehón jong larái zoldi hótom ói zaiboi hén hoói Donald Trump e uggúa interview diyé dé, éçe interview mazé dawa gorí hoódde, ehón foijjonto Iranor larái zoldi hótom ói zaibogói, yárbaade ar hótom óibo de Trump e zendilla saá héndilla. Yárbaade ar edda hottú hámicár dóilla Trump e nizor monmani boyan ókkol dedde éçe bútore ehón Israile Iranor mazé honókkan cis baki no raké, beggúlunore nicána banaiyé, sáf gorí hótom gorí félaiyé, héen hoiyó monmani boyan ókkol dedde asé. Yárfore giyói de 24 góntar bútore duniyair muktalif dec ókkolor mazé hámla goijjé dé héçe bútore Bahrainor mazé bari hámla ókkol goijjé, ziín Iranor torfóttu boro boro pawar ola mizail ókkol maijjé dé híin. Yárbaade duniyair muktalif decór mazé intarnecenal malor karkór zañs ókkol zade héndilla Iranor doijja ziyán asé híanoré mustokil bondó gorí diyé. Bondó gorí dibar fúañti fúañti ekkán Thailenor bodda karkór zañs ziyánor mazé yó bumbari gorónor zoriya oin doijje bari nuksan óiye. Ar ziyán Hormuz doriya elaka asé, híyanor mazé ehón foijjonto honó decór zañs ókkol aitó zaitó nodibó. Ar ziín foijjonto ehón hás gorí Iran loiyaré kontekor mazé asé, ar totaun beétor bála asé, hítarar iín zai faribó héen hoiyó elan goijjé. Ar ze zañs nebi ar Iranor torfóttu furafuri pabonti nái dé, héndilla kessú decór nam ókkol loiyé dé éçe bútore Cína, Bangladec, yárbaade aró hoiyekkán dec asé, hítarar zañs ai zai faribó. Ar ziín aza gorédde zañs ókkol asé, beggúlunottu Iran loiyaré kontek gorá foribó, ar hóbor diya foribó, héen hoiyó hoiyé dé asé. Yárbaade zibá Thailenor ekkán bodda cífor mazé hámla goijjé, fis dhákor injilor dhákottu oin zoliyaré tobá borbad ói giyói dé híano intarnecenal hóborot leikké. Yárbaade giyói de 24 góntar bútore Lubnanot asé dé Hezbollar torfóttu yó Israilor muktalif town ókkolor mazé bari mizail hámla ókkol goijjé. Tokriban hoyek minotor bútore 100 foijjonto mizail maijjé dé asé. Ar ehón foijjonto Israil ar Amerikaye lagatar Middle East-ot asé dé musolman dec ókkolóre afosor mazé Iranor larái loiyaré bazai dibolla héndilla kucíc ókkol gorér. Ar edda hottú duniyair boro boro dec ókkole ehón foijjonto lagatar Israil edde Amerikare tonkid gorát asé dé, zibá Iranor uore hámla goijjé ar ehón duniyair mazé larái cúru goijjé Israil edde Amerikaye. Yián ehón soledde laráire endilla gorí misal di parliament ókkolor mazé senetar ókkole awaz tuledde, hás gorí Australiyar ekzon senetare duniyare hétab gorí hoódde, e zalem Amerika edde Israilore himayot goredde dec ókkol, manúic ókkol ziín asó, tuáñrattú ek fúçe foijjonto córom nái né, eto boro zalem ókkolore himayot goredde héen hoiyó parliament ókkolor mazé hotábattá ókkol soler. Ar edda hottú hodún bodda bodda dec ókkole Israilottú embasi ókkol wafes matai nizar goi ar taallukatoré hótom gorí diyé. Héçe bútore Ireland, Spain aró dec ókkol asé. Ar hás gorí Amerikar mazé yó bicí dhoilla lagatar Israil edde Amerikar mukálefotor mazé boro boro demonstration ókkol, hórtal ókkol hár zagar mazé wát asé. Yárbaade ar edda hottú ehón Iranor nuwa Supreme Leader Ayatollah Ali Hamnair fua Mujtaba Hamnair himayotor mazé fura Iranor mazé kúci manar ar Iran furafuri mutmain óiye nuwa Supreme Leaderor uore. Ar íbar solahiyot pablikor nozoror mazé íbar solahiyot bicí mokbul de héndilla yó hálot ókkol ehón din bodin baçát asé. Ar edda hottú Iranor mizail hámlar mazé Omanor ekkán bodda gáñth bandorgá ziyánor mazé tel zoma raké dé fitturire hámla goijjé dé yíano intarnecenal hóboror riport mutabek zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.